Əssəlamun əleykum, xosə əməni məsəkəson. Dırud bə şımə, əssəlamu əleykum, Rustəm boli, dırud. Əleykum əssəlam, dırud bə həmə millətəson, quş doydəson. Xıdo şıməku razi bıbu. Rustəm boli, ımruj fevralə manqi 25-e. Əmə de adəti həftə iyədə beşənibimon. İntasi arədə bı tikə bıni hərdəm bedə ki, bə obyektiv səbəbon qorə ruji rə ya ruji di beşe zındəmon, ya vindəş ki ko bedə, ya vindəş ki dı kəsinə eyni vaxtədə efirdə be zındənimon. Bə səbəbən ımruj fevralə manqi 25, vıxətnə ruj beşəmon ki dardı-dıl bıkəmon dı tı. Dardı-dıli əsas məğzən çımi ço ru bənav beynəlxalq moə zıvoni ruj be. Har vıronədə vindemone ki, bın idi həsr bə yolə tədbiron dəvarde. Rusiyədə bıbu, ya Azərbaycanədə bıbu, ya əlidə vıronədə bıbu, har vırədə, yəni ın idşon barzə formədə ğeyd karde. Yəni tınən vinde, ım Ursiyətədən çanə jıqo idədə çəmə əğlon şin, iştirakşon karde. Azərbaycanədən vote bəbe, vote bəbe kavıçkədə şin, iştirakşon karde. Əve dılım əçəy həxədə ki dı tı qəp bıjənəmon. Manqi 21-ədə çəmə kınoyo Yekaterinburq şəhərdə tədbir dəvarde, azən şim bə həmonə tədbirdə iştirakım karde, tolışi zıvonədə şeirım vote, urusi zıvonədə mən qılə şeir vote, rəhmətlik, Xıdo rəhmət kə, Əli Nasiri urusi zıvonədə nıvıştə «Моя талышская земля». Mı vey vırədə bəçəy qorə votdəm ki, əyo de kırtə formədə bə tolışi tarixi, yəni bə nıznə kəsi, iminə kərə tolışi nomi məsə kəs nəzə sağande bəzne, yəni əve mı vey vırədə əy votdəm, yəni. Əyən tolışi zıvonədən çəmə dahi, dahi vote bəbe, dahi ğəzəlxon Xilqəti ğəzəlonədəm qılə vote. Isə kom formədə votem zıne, yəni çımı intellekti bəmı kom formədə imkan ışte bə formədə mı vote. Peş bın dı qılə şeiri xeyləkişonən bəmı əyo, mınşon sual-cəvob karde, yəni jıqo bıvotəmon, yəni tolışon həxədəşon xeyləkişon çımıku xəbəse, tolışi mövzu bəvon marağin be, vey, vey marağin be, yəni. Koncosə mı 10 dəğə çəvon vədə qəpım je. Əslədə de reqlamenti konco 5-6 dəğə adətən qəp jedəmon, əmma çumçıku ğərəz bəmən əyo əlidə xalqon numayəndon hestin, əvonən iştirak kardən. Yəni sə har kəs odəmıse de mahne omə beşə, odəmıse de rast karde omə beşə, odəmıse hekayə handə beşə zıvon, əmma har çi, yəni sə har kəs kom formədə sə ıştə zıvoni əyo təbliğ kardə be, yəni. Çımi dıminə tərəfən əy be ki, yəni tı ıştənən vinde Azərbaycanədə çəmə ğıryətməndə moynon bə bın ruji həsr bə qılə tədbirşon dəvone piye. Im tədbir Azərbaycani hukuməti tərəfdə çiko darıştə be, ın xəbə əmə məsemone. Jıqo beşdə ki, bo dı qılə şeir vote, dı qılə nıbu, da qılə bu. Tolışi zıvonədə bo şeir vote qorə polisiku, icra komitəku tikən bədində avarde, prezidenti ıştəniku icazə səni ki, ın xalq, ço vırə buminə xalq, ço vırə rişəynə xalq, avtoxton xalq icazə səniye, tınə Xıdo bəmı qılə icazə bıdənən ki, az bın ruji 21 fevralədə boşım ıştə zıvonədə əyo dı qılə se qılə şeir bıvotım, bıdə əğlon dı qılə se qılə şeir bıvotın. Yəni nahaştışon, yəni bə dərəcə jıqo be. Jəqoniyəndə dasi nodə be konstitusiya səpe ğəssəm hardə be, dasi nodə be Ğıroni səpe ğəssəm hardə be, votdə be ki, yəni Ğıron, konstitusiya ımon çiçin, ımon həxin, ımon bərobərətin. Bə ko vırə şe bəzən bərobərəti? Jıqo beşdə ki, tırk Azərbaycanədə çın kon tədbirış bıpiyo, sərbast holədə dəvone bəzne, yəni konco qırdə bedəş bıbu, bışi ıştə tədbiri dəvon. Tolış sə bo ne. bo tolışi nıbə koy, yəni nıvində koy. Çımi nadən çumçıko jıqo çiyon bəbi, yəni bəşti yod bımo Rüstəm boli. Yəni çı əməni məsəkəson yəğın bəşti çiz yodəşon bekardəni, çan kərə əyo təvəlludə ruj be sənə, bo Əli Nasiri yubiley rujonşon, yubileyşon dəvone piye, bəvonşon imkan nıdo. Əlidə tədbiron nısbin. Yəni tolış ıştə vətənədə, ıştə zəminədə, ıştə zəminədə, ıştə zıvonədə, ha rujən ne ya, beynəlxalq moə zıvoni ruji ıştə zıvonədə qılə tədbir dəvone bəy həsrət oqətdən, yəni bəy həsrət oqətdən. Beçən boli, ım ə tolışon aide ki, ım ə tolışon. Ə tolışon hestin, ıştəni kıştən, votən ki, Azərbaycan çəmə vətən. Yəni ki, çiçə voteədə, əmə Azərbaycani, yəni ki, bevəci pidənimon. Ə tolışon ki, votən Azərbaycan çəmə vətən, əvon ıştə çəşe okən, ıştə hələ diyə bıkən, çoknə vətəni ki, heç votən ki, beşdən internetədə, ıştə aradən, votən ki, bəşmə, ya tırkon votən, bəşmə ki haştəni ki, ıştə zıvonədə sıxan karde, ıştə çiçə karde. Mı vindəjon dövlət haştəni. Yəni dövlət, yəni ki, tolışi dışmoniye. İqlə dövləti pərçəmədə bu kaviarang əmə tırkımon. İqlə dövləti prezident, bala həmə co bıvot ki, əmə türk millətimon, türk, ım çiçe, tolışon ki, votən ki, vətən, ım çoknə vətən, heç məsələ. Çiç bəbe ki, millət ıştə zıvon, ım Azərbaycan hukuməti tikən ıştə vəziyyət bevəc kardə. Tikən tolışon ıştə dışmon kardə. Bım Lankonədə nıştə Azərbaycani dışmon kardə, vinde-vinde. Im milləti çanədə çoknə bıvotım, bevəci bıqəş, tam bı cəmat qırd kardə, i kərə kəynə bı bəkı pe, həmə bəşe. Çanədə milləti vadaş, jıqo bedə, tam bedə şeylə. Çanədə, məsələn, əmə Urusiyyədə jidəm. İçi millət, konş jıqo doy lazım, yəni, millətin zıvoni bırə əbıni ki, yəni, zıvonədə çiçə vote əbıni ki, yəni ki, ənədə bisavədə hökuməti nıştə kəs Azərbaycan. Bisavad, natsist, ımən bə tolışi bənə dışmoni diyə kardə. Tolış Azərbaycanədə har çi doydən. Yəni ki, tolışi bışi ıştə dışmon kardə. Və əmə yumuna, əmə bəmə mədənən, əy jiyə tolışon bıdənən hiç. Əyən doydəmon, ha tolış, bəmə iyo quş dodəş, vindəş, yəni. Iyo tarse niye, rəddi bəmardeş. Moynə bıboş, merd bıboş. Bə çiçi roədə bəmardeş, əpərdi. Ki tars bəmənən, tarse lazım ni. Xıdo tıni xəlq kardə, Xıdo tıni xıvand, Xristian xıvand, yəni, tı bəşe şedə, Xıdo tıni bəşe şedə. Kon niyəti bəşe, çiç kardə, çiç kardə, yəni ki, tı qirəm ıştə milləti, beyni votə ıştəni bə rasxod mədən, yəni, ıştə milləti roədə qılə sıxan vote, qılə tarsedə ıştə, bu çi jidəşe? Tı üzr bidəm, heyvon niş ki, inson, yəni, inson ağılı gələ, lazım roədə ıştəni jıqo bıkən. Tı rəddi bəmarde jinə votəm, çi roədə, çi bəkvan kardəni, marde olsa bəmarde, bə çi roədə bəmarde. Əmən heç votəmon həq, həq, yəni ki, çəmə zıvon, çəmə milləti mande həq, yəni. Im tu, ım Azərbaycan hakimiyyətən, açə hakim, ümumiyyətlə dövlət natsist. Onda tolışon Azərbaycan votəş dövlət jəqoni. Və hələ valla tı məktəb şedəş, ıştə moə zıvon, bə çiç moə zıvon, Azərbaycan dili. Tolışi moə zıvon fərqış ni, Bokuədə bıbu tolış. Sumqayıtədə, Azərbaycani har vırədə, Tolışıstani ıştə zəminədə. Çəmə moə zıvon tolışə zıvoniye, doydəm bəpe, əyo ni. Çoknə ıştə moə zıvon, yəni ki, çoknə tolışi çiçə doydə, hiç çi doydənin bəpe. Im tolış karde lazım bə hakimiyyət. Əmma boçi votdəm, ım i sor, dı sor, penc sor, şəş sor, haft sor dınyo xəritə co bəbe, şımə ıştə sədo bekənən. Şımə bekənən, nıbıkənən, əmə bebəkəmon, yəni ki, əmə har, bu çanədə tılə ve bıbu, o ve bəbe, əçəy əfərən çok bəbe. Əçəy Surən vey bəbe. Bə məno votəmon. Co dövlətən diyə bəkə, Xıdo diyə bəkə, bəvədə ki, xəlqi balon. Şımə pidəjon. Qılə dılədə, qılə sıxanədə, qılə əmələdə. Həmə karde lozime. Beşe boli çiçə vote pidə, vote lə. Rüstəm boli, mı ə rujən çımi veyne, çımi 5-6 şubənə şo tolışon dılədə bim. Mı bəvonım, yəni çiçım vote, votem ki, şımə dəmə bıboyonən, nıboyonən, əmə ın ko bə sə vəjemon. In komon, ın missiyamon az bə, məsələn, az votəm, bəştə cəmpiyyətə ın bə sə vəjemon, çoko lozime, yəni. İntasi fərq bəvədə ki, isi ın ko, jıqo qılə ko, jıqo qılə çətinə missiya, 10 kəs bəştə gi piyəto, 10 kəs. Bə 10 sor sə bıjəno. İsi jıqo qılə missiya, jıqo qılə şələ, 100 kəs bəştə gi piyəto, bə i sor bə sə bıjəno. Fərq bəvədə bəbe. Co fərqış əbıni. Bə sə bəjemon, ıştənən çoko lozime. Həx ıştə vırə bəse, həx ıştə vırə bəqəte, Rüstəm boli, bımi heç şək karde lozim ni. Ist ki di be bəzne. İntasi həx ıştə vırə bəse, rədi bəse. İntasi çəmə tolışon çanədə bəvonku kompleksisi, bıdəm просто mandə hərdən təəccüb karde, təəccüb karde, vallah, çanədə bın xalqədə çanədə kompleksisi. Şımə ın Qarabaği məsələ bino beədə 20-minə sori be, keynə be, 44 rujnə muharibədə. Əmə bəşemon, bəsemon, xuni bıkəmon, jıqo bıkəmon, jəqo bıkəmon, veyniyən votdəbin ki, çimi bəpeşt, Qarabaği sə bəpeşt tolışon ıştə həxi bəse. Tolışon ımi həxi bəse. Sevin, yəni, ısə həni əyo bıvotəmon ki, erməni ni, yəni, Azərbaycani əraziyədə erməni ni, yəni. Əy mandə be 1000 erməni, əvonən beşin şin, ıştə səşon beədə beşin şin, yəni. Kıve bə şımə həx, bə şımə dı qılə şeer vote imkan dodənin. Rısvoçəti dı qılə şeer, tı təsəvvur kardəş? Dı qılə şeer vote, dı qılə nıbo, 10 qılə şeer bıvotı. İ kərə sorədə nıbo, 10 kərə bıbu. Əqəm de jıqo ko, de jıqo mədəni tədbiron ə dövlət volo bəni busə, əçəy volo be məsləhəte. Əçəy volo be məsləhəte. Valla, çanədə jıqo əmə tolışonmon hese, hələ nav 20-minə sori be, təqribən, bə çımi yodım oydə 18-minə sori be. Mı şono de qılə tolışi tanış karde, vote ki, şımə əy ko kardəyon, fəaliyyəton hese, ın odəmən tolışpərəste, bə şımə koməq bəbe. Votım, ha, lap əlo, lap qəşəng. Tikəvoni de jıqo, yəni, muloğatədə bim. Axırda bəmı vote, zındəş çiçe? Vote ki, çanədə Qarabaği problemıse, tolış ıştə həxi tələb karde həxış ni. Votım, bilə, çımı ki dı tı əğət ni, tı bış Qarabaği problemi həl kış. Azən tolışi həxədə, tolışi problemon həxədə omoni bəştə zıvon bəvam, dastədəm çiç ome, omoni az bıkəm boştə mərdomi. Dekə jıqo tolışonmon hese. Kompleks məsələ, məsəl. Eşo boli, tolışi nav qədəmon kıştəşone, 36-minə sori tolışədə bəni, çəmə instituton, çəmə universiteton, texnikumon tolışədə. Tolışi nav qədəmon, yəni ki, elitə hejo kıştəşone, dı sor əsas çımı məno, ki, tolışi nav fikədə, tolışi ıştə milləti məno fikədə kıştəşone. Bəsə qorə tolışi özünə dərk bıkən, yəni ıştəni zıne əy qin bə. Yəni ki, tolışi sə bə anten neste, əmənən Ursətədə beşdəmon Azərbaycaniku, çikə hevuş fik kardəmon, çandə bəmə dərəsedə. Çandə bəmə dərəsedə, əki mande tolışi ıştən dərk kardəşone, doəşone. Tolışi ıştən mental xasiyyət heste, xəcalət kəsdə, komplekson heste, votə co milləti roədə çiçə karde pidə, ıştə jıqo nıkarde. Əki mande Qarabağ məsələ, dı-se kəlmə azən, Qarabağ, əvamə cəmaət, yəni ki, Qarabağ ım qılə oyun be, ım oyun hələ bəşe. Şımənən votdəşon, azən votdəşon. Qarabağ, inən votdəm, 30 sor çımı məno, Azərbaycanədə hakimiyyət Əbülfəz Əliyevi bıvotən. Əvon votdəbin ki, rusi qoşun beşo, beşo. Əmə ıştən, əvu erməni tərəf, Ermənistan votış ki, rusi mande, ruson koməqışon karde, ə zəmini sejone, dojone bəvon. Cəvob, yəni. Isə dı-se sor çımı məno, 18-minci sorədə Paşinyan ome bə Ermənıstani hakimiyyət. İmini bə Paşinyani anqıl ım zəminon şeydən. Girəm hakimiyyətədə co adam bəbe, ım zəmini ko ım jıqo nıbəbe. Yəni, ıştə votə ki, Rüstəm, bolə jıqo beşedə ki, 30 sorə zəmin Ermənıstaniku be, 20-minə sorış 3, 30 sorənsə bəbe çımınku, 30 sori bəy diyə ijən obəqarde bətəmon. Im zəmin ümumiyyətlə sporno zəmin. Im milləton yəndı jıqo əhəşni, yəni. İnən votəm, ə zəmin bə Paşinyani qorə oməy. Paşinyan, məsələn, ısət mıjnə rujodə əm zəmon vindəşon, yəni votə, əmə ODKB beşdəmon, NATO şepidə, Paşinyani bardə ğıvvənən Sorose, yəni ğərbi ğıvvən o bardəşone əvən. Əvon ıştə hənəki kardən. 100 sor çım bənav siyasət eyni bə, İngilisi anqıştə bə, yo 200 soron çım bənav ısə ancəğoye. Azərbaycan bıbo, erməni bıbo, tolışi ıştən bıbo, qılə aləte, qılə şahmati hənəki qılə peşkeye, yəni. Iştə, yəni ki, əv kəno ğıvvən hənək kardən. İlham Əliyev ıştənə jə zuni ki, prosto istifadə kardışe, seje, Paşinyani anqıl. Imon dıynəni pidən ki, Rusi jıqoku beşo. Rusi, ımon jıqo əvın, Rusən ımi zıni, ım hənək kardə, bəy çoknə sərfe jıqo kardə. Yo, inən votdəm. Rusi ğoşun Ğarabağdə nımando, Azərbaycan qılə pik bıkə. Qılə oyun bəme yo, ıştən bəvindən. Isə, məsələn, Paşinyan inən votdə, əmə beşdəmon ODKB-ku, yəni ki, inən Rusiya Federasiyası Azərbaycan bəşe, dəşəmon Ermənistani zəmi. Im oyunun bə İranən çağın dəbəşe, Naxçıvan dəbəşe, və hələ oyunun navədəye. Ha, ımoni oqətəmon, hələ ımoni oqətəmon, ıştə tolışi zıvoni həxədə, tolışon həxədə qəp bıjənəmon, ımon qlobal qılə problemonin, ımon həmmə de muharibə həl bəben. Muharibən ki, bə regionədə muharibə qradusən vey barzə səviyyədə ya, vey, vey barzə səviyyədə, çumçıko ımi axırnə prosesonən nişo dodən, peş inaqurasiya İlham Əliyevi bə Münxen şe, əyo de Kürdistani avtonomiya prezident bıbu, İsraili nümayəndon bıbun. Dəvon həmmə muloğatonış barde, çəyən beşe şe Ərdoğani paylo. Imon həmmə nişo dodən ki, yəni hədəfədə İrone, İronən ımi çok dərəstə. Oyvən alətən İlham Əliyeve. İlham Əliyeve. Məsələn, itkə rə ya itkə di ım bənine. Səbot, inən votəm, 100 sor çım bənav anqıştə İngilisidə, anqıştə be, İngilis, ısə İngilis hənək kardə. Yəni ıştə, yəni, iyo Azərbaycani interes ni, jıqo yolə dövləton mandən. Rusiya Federasiyası, İranən İngilisi ıştə oyunon bardən. Imon həmə o, ım расходный material Azərbaycan bıbu, Ermənistan bıbu, Türkiyə bıbu, İsrail bıbu, Kürdistan bıbu. Расходный material ım 5-6-10 sorədə ım məsələn həl bəbe. Həl bəben, hələ zıne benəni çiç bəbe. Tolış bəştı çəşon ğıbon, bəştı çı bızınım, ıştə milləti hayədə bıbu. Tolış, tolış inən, tolışın gələcəyi fik bıkənən. Azərbaycan çiç bəbe, azərbaycanlıjon bəznen. Əmə ıştə milləti hayədə bəmon, ıştə mı vindəjon, ıştə zıvoni həştəni, ıştə əğılə həştəni, Qarabağ bəstəmon, bədəmon. 100 sorən bışə ərdənışon, şımə qılə hakimiyyət, ümumiyyətlə, hakimiyyət, vlasti qayda-qanun вообще co curəye. Vlasti, yəni ki, bu əvvəl jıqo dəştəniye, əvam be lazım ni, ıştə elita, ıştə əğlon ümidi, ıştə səpe ko karde lazım, ıştə milləti gələcəyi fik karde lazıme. Azərbaycanən çəmə çəş ruşnə, çiç bəbe, əmə hakimiyyət çəmə dastə bu, Azərbaycan bıjən, Azərbaycan çı kardə? Azərbaycan jiydə, Azərbaycan bəmə, əmə ıştə tolış bu hakimiyyət. Çiç bəbe ki, dınyo volə əbıni ki. Çəmə ko, yəni tı vote pidə, çəmə ko də çəmə ıştəni, də çəmə tolışone. Əsas problemən əve ki, tolış bəbe i bıbu. İ bıbu, i noxtə bıjəmə. Yəni bəvədə tolış bə qılə jəşe rəse bəzne. Çumçıko bə çəmə vəynə har vırədə Azərbaycan ıştə mənfurə kon vindedə. Rusiyətədə bıbu, Avropadə bıbu, Azərbaycan ıştənədə hiç qəp bıje, hiç ehtiyoc ni, həmə çəşə vəde. Vindəmon əvon çiçi təcziyə kardən. Qılə tolış bə na beşdəbu, əy dərhal çəvon nəzədə jəqo ki, bəpe əy bənə tolışi neytralizovat bıkə, yəni. Imi vey nımunonədə müşahidə bəbe. Vindəş ki, Mubariz Məsimov de çanədə puli bə Turkiyə şe. Çiç bıə ki oxo, şodışone bə dılə ki, pulonşon se əmə ki dasədə, çəyən de kali şərtonşon əv bekarde bəbe. Hərçənd əv bəştə tolış nəvote, hərçənd əv o joşko votdəbe ki, mən türk oğlu türkəm. Əyən hətta bəy koməqış nıkardə. Əmə dimiyən rozi bedəmon, eybış ni. Əv bıdə bəştə votdəbu türk oğlu türk, eybış ni. Əncəx nadə bıdə bışu, bəyşon ijən imkan nıdo. Yəni əve tolış bəbe dərəso ki, tı çiçən bıqoş, tı ijən tolışiş, çın tolışəti libasədə, yəni beşe mumkun ni, yəni. Beşe mumkun ni, tı çiçən bıqoş, xeyrış ni, tı çəvon çəşədə hejo tolış bəş, tolış bəbeş, ijən vindən əvon, xəbə beşe ki, zındənim çanədə roste, çanədə rost ni, vote ki, Lankonədə stadioni remontşon, Mənsimov əy remont bəkə. Kəsən əvon vindən ki, Mənsimovi tikə əvoni puliş ğəzənc kardə. Məsələn, de kon ro əçəku bısənəmon, çiç bıkəmon, stadionən çımı zıneku əçəy ni, əv stadion çı co kəsi. Bəsen be muəyyən ğədər, 1 milyon dollar bəsen, çanə bəsen, əçəy ısə 5-10 faizi xərc bıkən, i tikə rang-mang bəjin əyo. Əmandəniyən bənon bəştə cif, bəşə jəqo. Dəqiqə, de tolışi rəftor dı formə bedə. Im nımune. Nə, şınə tolışon, tolışi, şımə həmə vində, sor bə sor vindəşon. Yəni Əli Nasiri jıqo nıhaştışon, nıhaştışon, yəni ki, ıştı milləti hayədə bıbənən. Sən bəydəniye ve çəmə tolışon, çəmə, məsələn, çəmə jenon, çəmə kinon, tırko kinə doəmon, ki əz kinə. Əv ıştə vırədə, çiz bəbe ki, əv bəmə hiç kəs əməni zumand kardə. Əy bə çəmə tolışəti dəxlış ni, bə tolışi heç qılə aid ni. Çumçıku har dıni har vırədə heste, də Ursiyətə jə kəson hansin. Ursiyə kinəşon sə, ya tatarə kinəşon sə, ım bı mətləbi heç dəxlış ni. Bəzən əy votəm. В общем, həni həmə sıxanon həmə internetdə məsəone. Əmə vindəmon ki, beşdəmon, yəni ki, şıməni van kardəmon, ıştə milləti hayədə bıbənən. Iştə səpe ko bıkənən, ə ruji ıştəni hozı bıkənən, maştənə ruj dınyodə çiçe bedə, tolışən beşe, ıştə, nə bıvotım, ıştə həyati, ıştə судьба, tırki, tolışi çiç votən. Iştə tale xıvand beşo. Hə, ıştə tale xıvand. Xıdo votdə bıpi, əzən bədom, şımənən bıpənən, Xıdo ki do çiçe heste ki. Har çi dodə ım dınyodə. Im dınyoən do lazım, se lazımi, ə dınyo ğəzənc karde lazımi. Sağ bıbən, Xıdo əmənədə bıbən. Xıdo şımə həmro. Sağ bıbən, Xıdo əmonədə.